Weh, paja agak ingak tu mah. Abah awak tu mah, Bah. Dek, lai ndak pambeh ka apak dek ko? Ih, sabananyo iyo mah, mancari urang ko ka makan je nyo. Dek. Ha. Sabar. Pak. Ya, kau? Hah? Minantu abak, Mak. Ko ah. Minantu bilo lo nikah? Eh, alun lai calon minantu. Ah, tu masuak tu. Kecek abak lah batuka je tadi tu, alah lansuang je. Alun lai. Urang ma yo? Urang Sinan tu, Bah. Sinan tu, sinan tu, Bah, diang ko. Kok jan kalai-kalai bana, Bah? Indak, ko dah harus jaleh. Beko antah kanakan di abak gai. Antah anak sanak anduang jo abak gai. Tu lah ka jadi minantu lo, abak lo caro eh. Ah, itu mako sasuak jarami tu paralu. Ndak sumbarang-sumbarang dibawa je lah. Ya. Di ma umah iyo, Bang? Umah sinan tu, Bang. Di ma sinan, wak jaleh-jaleh lah saketek wak yo. Baa lah. Wah, laki-laki padusi. Laki-laki, Bang. Ah, laki-laki, ah, kan jaleh. Eh, takuik lo, beko kini kan ado lo dang tu. Namonyo upo-upo tu. Dah. Eh, padusi laki-laki kiro eh. Awak laki-laki tu lain ko, Bang. Ah, tu nan baa dang tu. Beko rugi den beko. Ah, lah. Ah, dah cayo, Bang, laki-laki, ya? Bang. Umah awak di apo? Hah? Di Kuraitaji. Kuraitaji. Ya. Tipak nama ko? Ah, ado di apo tu, Bang? Hah? Di dakek pasa tu. Iyo, Kutaji ko pasa dang tu, dakek pasa sabalah mah. Awak jaleh-jaleh mangecek teh. Ado sanaknyo sambuah sudah. Ko apo? Apak dek pambegang baru. Indak waang, waden luang kecam pambegang. Ado batanyo supayo nak jaleh sasok di rami tu. Abah awak pamalu. Pamalu, pamalu, pamalu. Tapi kalau tibo siko ndak bisa pamalu tu lai doh. Nah, sia? Nyo elok. Nama awak eko? Yang di lakang dakek rel kereta tu, Pak. Dakek rel kereta? Ya. Siapa, Pak? Si Udin. Oh, Udin Tempang tu. Iya. Eh, sapamainan bana jo den tu mah. Ah. Tahu den tu mah. Tahu, Pak? Iyo, mah, saya den bacatur dulu tu. Dia katuju dah, Pak, tu. Weh, paja agak ingak tu mah. Pak, abah awak tu mah, Pak. Iyo, kan kawan den tu, den jano batanyo tadi kan. Iyo. Dia kenal lai. Banyak kenal sapamainan bana tu. Agak ingak dulu tu, tapi kini mungkin entahlah. Eh, masuk ko itu berubah dia. Ah, tu. Awak kamari cana ni apo? Di ma karajo ang? Wah, ni, oh, sakali. Ado batanyo urang ciek-ciek. Di ma karajo ang? Oh, baju hansip. Di ma ang pakai? Hansip baru ko. Eh, warna takah ko hansip dang ko. Iko sumbarang lah, Bak, ko baju payah mandapek nyo ko. Ha. Awak karajo di pemadam kebakaran. Ah, suara. Aden takuik, eh, beko. Karajo di pasa, manjago anu, hansip. Tapi tea dang sudah ni, anak rancak dang, bang, tuka-tuka je dang. Cameh ni. Ha? Tu? Iyo, awak katuju samo anak, Bak, Bak. Awak ni sabana. Sabana, eh. Ah, apo tando ang suko, kai? Awak ni manikah ni, Pak. Tando ang suko, urang ko nikah je dang saudara ko nya. Terus, yo, awak ni nikah ni, Pak. Tando ang suko, kai, apo? Anak agiah, kai. Ko tantu lo di anak den ko, waang lo di ne. Aden ndak yakin je den, raso-raso lah basuak kumayan je kan anak den ko, diang. Ndak ado doh, Pak. Awak mah pandai namo den. Weh, ya, ko bantuak ya. Awak kan ngaku bantuak dah, Pak. La ilaha illallah. Sagagah ko ado, Bak, ah. Patang tanang, Bak. Kalau untuak anak Abak, banyak, Bak. Patang awak balian cindua. Cayia den cayia. Batulak jo cindua je nyo. Dari pagi ndak ado patuik lah, patang tasasak pulang murah sungkuik je tibo rumah. Waang mambaok ai patang kiro, ya. Ndak babalanjoan, anak den je ndak balanjoan dah. La ilaha illallah. Gila nio jo abang tu. Pipih nyo ba nak nio yang lain doh. Alah, langsung ba. La ilaha illallah. Iko rasuk kumayan lah ko mah. Eh, ndak nio abang. Ah, den patang, ah, manggali ameh karajo ko. Cubo caliak lu, ha. Sagagah ko, Bak. La ilaha illallah, den patang kalau den, ayo. Tapi aden awak le agak, gentleman lah, Bang. Aden akui tu. Sanang ti den mancaliak, cuman takah tu doh. Aden ingin basobok jo abang. Dak kini putuih ado yo. Manga jo abak, Wak? Eh, aden tantu den kecekan lo, Kak. Apo jaminannyo die? Beko urang sudah nikah saminggu tu ilang lo. Indak, nan manikah jo anak abak awak, ndak abak awak, ado manga jo abak awak. Abak ang tu kawan den. Beko urang karajo tu asto lo, Kak. Ka rumah ang lo. Tu jo aden, aden tatilantangnyo, mau banyak lo. Sawah den sangenek. Ha. Tu, baa rencana? Yo, kalau rencana awak ciek ni, Bak. Ha? Manikah jo nak, Bak. Eh, ndak manikah-manikah tu, waang katuju, diang aja ndak alun katuju den jo ang lai doh. Baa alun katuju? Awak katuju je. Tunggulah dulu, den basobok jo ayah ang dulu. Jaleh manikah awak jo ayah awak se. Ndak mangarati waang ko doh. Eh. Abak ilah ka mamakai, Bak. Iyo, ilah, ilah, paham abak tu nyo. Manga lo ilah. Eh, kalau iko ko urusan, ko urusan mamak ko, ko mah. Tu lamo ilah baralek lai tu. Eh, jan cameh. Ayo, ya, ko capek sadoalah aja. Bantuak ndak ka laku, tagak tapi jalan. Yo, ilah cinto mati bana jo Bang Tope kan. Yo, ilah. Eh, iyalah, anak kepala desa patang lah paniang lo kau mah. Tapi Yo, ndak mau di Bang Topik doh. Hah? Nampak dek abak tu. Cubo abak caliak bana dulu, ha, ha. Bantuak kue talam kalian baduo tu, eh. Tapi kue talam manih dah, Bak. Ah, sudah. Awak tu kok dolar. Lamak kue talam, Bak. Eh, balanjo je indak kami yang tu. Bawa ke, anu ke. Kau nak kulit roti dia nyang buah ciko. Martabak tadi. Eh, anak dia nak kan. Buah iya je indak ang kami. Iyo. Kopi je lah. Segalo macam. Ah, iya. Makanan. Kebaan lah caro. Anak-anak kini dak batarati. Biaso ko mau urang batamu ado-ado ka dibawa. Eh, ayo, Utan. Iyo, awak nak nikah yo nak, Pak? Bisuak e nyo se. Eh? Bisuak? La ilaha illallah. Tu lai. Kecek ang kuciang anak den tu. Eh, kalau manikah, Pak. Weh, ado proses dia. Den tanyo nan abak ang dulu. Den tamui mamak e dulu. Banyak nak kini-kini, kecek ni mah, ko piaman ko mah. Ndak paralu panjang-panjang. Kalau indak bajapuik urang ndak baa doh. Oh, banyak lo minta urang dari pakai baju seragam takah. Abang ko murahnyo, Bang. Manga? Murah nak bara tu, Ibu? 50 juta. Murah, ya kan? Urang bayia kan? Sawah abak tu. Lah sawah den lo. Banyak anak den rancak, sawah den ka tajua lo, ko bantuannyo, raso tabali barang malam den bantuak ko mah. Batuka-tuka je den cago. Eh, susah, susah, susah. Kalau takah ko mode ko nyo, 50 juta, ah, toke ameh tanang lah piak. Di nan sanang dilatakan. Ilah jan cameh lai. Toke ameh ado. Aku cinto mah, Bang. Nak cinto-cinto, bisuak ndak ado pitih batakah kalian mah. Iyo, ndak basalah doh, yang penting cinto tu. Ah, jan picayo jo lai, Pi, aden ko laki-laki, kalau laki-laki ko mangecek duo je elok nyo, salabiahnyo lah kacau mah. La ilaha illallah. Apo nan elok tu, Pak? Hah? Apo nan elok tu? Wang ndak paralu wang tahu doh. Wang itu rasio den lo dah tu mah. Wang ado-ado lo diang. Wang itu nio tahu lah, Pak. Hah? Itu nio tahu lah, Pak. Indak tahu nah, itu rasio ang lo beko tu. Rasio den mangalo den lagi tahu lo kan. Batuka. Aden kanakan den ko. Tapi awak minantu abak lah, deh. Indak, kanakan den patang ado mambaokan urang untuak anu, ko anak pisang ko, ah. Rancak lah, Bang, rancak lah. Awak rancak. Di ma lah waang ni? Waang ko bantuak 50 lo tu. Kalau waang mambayia ndak ado. Ko ndak tabali barang malam lo ni ko. Ambi. Ah, ko dek anak abak minta, wah. Ah. Kurang 2.000. Hah? Ndak kurang 2.000 lo, Bang. Ndak 2.000 se lah, Bang. Ndak bisa doh, Dek. Padiah je lah. Sujua ge sawah abak dek tu lo. Biko ganti. Tapi abang suko jo dek, cinto bang jo dek. Iyo, biko ganti, tanang je lah. Biko kalau dapek 50 juta mah. Awak pakai pitih tu, raun-raun wak, bulan madu wak. Kalau ndak, mau abak dek bagi. Oh, kalau gitu. Ya. Untuak Dek? Yo, beko ambiak Dek saparo. Lah, Wak. Ha. Pak, setuju kan? Setuju, Pak, setuju. Eh, baa lo waang ko? Awak minantu abak mah. Bilo ang minantu den, alun lai doh. Yo, bisuak mah. Alun bisa. Tu baa caronyo? Kalau 50 awak mambayia sado e. Nah, jadi. Kalau kurangan mah? Alek je di den nyo. Anak den takah ko mode ah. Urang bantuak, a namo ko? Oh, pinang masuak dalam dunduak bantuak e. Paniang den namo talian kamarin tumpang lah bantuak ang. Padang anak den ko, bantuak anu bantuak e. Bantuak, a namo ko, nan di Padang ko, mikuang bakubak. Jan mancaliak, jan mancaliak muko, caliak ati, Bak. Oh. Ndak bahagia anak abak beko bisuak tu. Biarlah sabana, anak abak makan batu ge, mending jo Indak sabana, dah ko. Iyo, Abak. Ayo, Bang Taufik nyo. Ai, alah. Di ma lah latak kasih. Jadi, kok nak ado makan, minta jo abak ge kami nah. Aduh. Setuju, Pak? Lai kenal samo sana tu? Sia, Pak? Sipet-sipet tu. Oh, lai, baa kenal lah pulo. Acok sapamainan jo mah. Abang-abang kampuang awak tu. Abang kampuang ko, abang sonai? Abang kampuang, tapi dakek awak je. Hah? Dakek awak je. Ah, itu jan dikawanan tu leh. Baa tu, Pak? Uciang aia. Elok, elok, Pak. Masai den patang ko dia tu mah. Masai, Pak, dah. Eh, ya, ya, ya lah. Masai den tu. Tu kawanan tu. Eh, kambiang den dijua. Ha. Tigo ikua mah kecek, duo ikua nyo ilang sikua dang. Ikua bak jua tu yo? Indak, tiga ekor. Manga mangarati indak ko? Tiga ekor, eh? Tiga ekor, eh? Kambiang duo. Kambiang duo kecek. Kambiang tu tigo. Tingga duo lai nyo. Indak, duo pitih lagi ang kadai. Kambiang ko ekor tigo. Tigo. Kambiang duo. Kamba ekor tu? Indak mangarati jo ang, kambiang tu tigo ikua. Dikeceknyo duo, ah, sikua lai kama pai? Iyo, iyo. Kamba ikua nah. Aden dikicua den, itu kawan ang tu. Yo. Oh, ko lah samo barang ko. Samo barang ko. Jan abak samoan je, beda. Bang Taufik tu beda daripado nan lain, Abak. Jan abak samoan je. Kalau bakawan ko, Ila, kalau kecek-kecek pepatah Minang, bakawan jo urang manggaleh minyak arun, arun awak die. Bakawan jo urang manggaleh tapai, asam awak die. Ko ka, ko ka. Tukang kicuah di kawanan, eh. Tu? Ndak jo awak kanai dek ko, ko. Indak lah, Bang. Ko tadi ko lah tarang, lah papangana tadi ko. Jua sawah abak balo namo, eh. Wang ka nikah jo anak den tu sawah den lo nan ka dijua. Digadaian, Bak, digadaian. Digadaian balo namo nak makan, suailah nyo. Ko pajago lah ka manumpang. Kan abak ado. Hah? Abak ado. Aden ka mausahoan kalian baduo. Akhirnyo mati lah kalian baduo. Tak usah lah. Tak usah. Tega abak lai. Beko ganti, Bak. Ganti, Bak. Jua ka diganti. Awak karajo je. Bara gaji? Ah, ongkoh gaji jan Bak tanyo lai. Ah, tu baa lah caro, eh? Uang kayo ko mah, Bak, patang Ila dibalian gorengan di bawah jambatan. Uang kayo, Bak. Sabaki, Bak. Kanyang Ila deh. Iko pusa-pusa ka paruik lo nak den ko. Ndak jaleh dek ameh maha ini. Ameh dibalian, eh. Ah, masuak dulu lah, Mak. Iko anak kancang ka paruik lo kiro, eh. Eh, iya, iya. Baumbuak jo goreang je, nyamuah jo bulek. Baumbuak jo goreang je, nyamuah. Aden ko mudo, aden takah ko yuang, ah, tujuah bini den mah. Ko bisa takah tu. Ko indak. Patang amak mau ditulo abak jo amak. Eh, tanyo ang ka amak tu. Ila, jan salah-salah. Amak ko tu patang ko. Sabalun nikah, ah, Honda. Yang kue raun ka Padang. Es tembak mainnya. Awak cindua jo plastik tengah kuak. Kan samo es tembak jo cindua samo lah, Pak. Mau ndak tu kini, Pak? Ah, itu pandai amak ko lo tu. Digadaian, eh. Oh, indak. Jual kami ni. Oh, Honda? Kini ndak zaman tu lai, Bang. Anak ambo kan sadang ko. Hah? Yo. Hah? Yalah, patuik. Jo Honda dulu. Kini jo oto lai. Bapaneh ka bapaneh se nak batia-tia. Ndak itu doh, Bak. Ko Ila lah bulek kini ko mah, Bak. Ah, Ila nio e jo Bang Topik nyo, Bak. Nan di awak bana lo, kiro. Nan di awak bana lo, kiro nan kariah ka manga den leko. La ilaha illallah. Ah, suruah se abang tu kamari isuak. Ah, suruah abang kamari. Suruah. Dilah. Suruah abang kamari isuak. Tapi nak jan malenggang lo, eh. Dilah. Bawa tapai beko. Buek tapai. Buek tapai, Bak. Tapai 3.000 sabungkuih. Pulang ka dangkuik kami. Kue gadang tu bawa, ah, la ilaha illallah, batunjuak juo babulai. Mati den. Eh, kalau ka tibo ka rumah urang ko, indak lapeh jo itu je doh. Tu juo. Urang den aja jo kasudahan. Ah, pailah, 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 pailah. Bawa, bawa lah, lah sakik kapalo den mah. Dah lalok lai. Lah iyo carito Pak tu. Alah, sa, Pak. Eh, sumbayang dah celo. Abang ni. Tu, baa caro ko dak? Baa ka caro abang magiah, maambiak ati abak tu. Abak tu elok sabananyo, Bang, eh. Ah, bisuak abang baoan apo, eh? Abang baoan tapai ka Sikabuang. Eh, iyo, eh. Jan tapai doh, kue. Kue? Yo. Nantilah abak bali. Jan kue kareh lo, abak lah ado gigi doh. Abak tu kareh urang e, Bang. Baa ka baa abang harus maambiak ati abak tu. Kok indak juo caia ati abak, dek Ila tu, dek abang mah. Ayo nak ngarati Ila lai. Bialah Ila jo nan lain salah lai.